Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Yankuba, Chairman Yankuba Dabo for West Coast. N kontaanita baake. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Yansi, n lafita n tuloo ka lafi kumoolu miŋ moyi la, n tuloo ye wolu le moyi. Bii Gambia be temboo miŋ to teŋ, Gambia soolata ɲiŋ ɲaatonka siifaalu le la. N ko, ali ŋa a kata Yansi ye gaɲee West Coast. Billahi, n maŋ a fo West Coast la nafaa de, bari Gambia fanaa faŋo la nafaa mu. N maŋ a loŋ fo ali ye Yankuba la kumoo moyi le baŋ. I ka a je kaafiroo, niŋ i niŋ a be keloo la, i ka ke a ye kaafiroo le ti. Tilimbaloo, niŋ i niŋ a be keloo la, i ka ke a ye tilimbaloo le ti. Kutunkannoo, niŋ i niŋ a be keloo la, i ka ke a ye kutunkannoo le ti. Niŋ i niŋ masilaa moo be keloo la, i ka taa niŋ masilaa le. Yansi, ɲiŋ kumoo bii Gambia soolata ɲiŋ ɲaatonka siifaalu le la. Miŋ ka loo ka a fo, miŋ ɲanta ke la, wo ye ke. Niŋ a lafita kayiroo la, ŋa loo a ye kayiroo la. Niŋ a lafita kooroo la, ŋa ye taa wo la. Gambia soolata ɲiŋ ne ma. Yansi, a baraka Alamaa le ye joo. I ka a je Bat Lamin Jaas, Guy Marius Sagna, aniŋ Ousmane Sonko. Niŋ i ye a je i ye ɲiŋ dipiteelu bee soto noo dipitee buŋo to, niŋ i ye a je i ye ɲiŋ mayor fenkoolu bee gaɲee tuu, i loota ɲiŋ dulaa le to, anduŋ moo te jee miŋ ye Gambia kanu ɲolu ti. Bari Gambia bii, niŋ i ka a je, n be misaali kiliŋ ne fo la. Fo a be diyaa la moolu ye, fo a te diyaa la moolu ye. Bari wo le mu tooɲaa ti. Tooɲaa duŋ, nte, miŋ mu tooɲaa, nte la haaju te wo to. Wo diyaata miŋ ye, n na haaju te jee, a maŋ diyaa miŋ ye, n na haaju te jee. N ko, sanji 22 miŋ niŋ UDP niŋ Adama Barrow be keloo la, i ka taa niŋ diplomacy le. Ɲiŋ ne ye mendi keloo la. Biriŋ luŋo miŋ na moolu ye i la kurtusiŋo fara sila, i ye ɲaatiliŋ a la kaŋ, saŋo miŋ na moolu ye kaŋ, n ko saŋo le moolu dahaata. Niŋ i niŋ kulubaloo be ɲoo la, i ka kulubali, ite fanaa faŋo le ka ke kulubaloo ti. Niŋ i niŋ faloo be ɲoo la, ite fanaa faŋo le ka faliyaa dondikoo taa. Niŋ i niŋ kawuyee be ɲoo la, i ye kawuyeeyaa dondikoo taa. Niŋ i niŋ kutunkannoo be ɲoo la, i ye kutunkannooyaa dondikoo taa. I ka a kelendi noo wo le ɲaama. Ali si haketu, comme kumakaŋo be jii la, wallahi, kabiriŋ, a siyaata lookuŋ, n buka audio bondi, bari ɲiŋ kumoo, Yansi la ɲiŋ kumakaŋolu, a futata n daamiŋ fo jiyo loota n kono. N be soolariŋ ɲiŋ ɲaatonka siifaalu la Gambia. N ko, Adama taa nte Gambia ti, moo taa nte Gambia, n bee le denta Gambia la. Niŋ a tiɲaata, a tiɲaata n bee le, niŋ a dedaata, a dedaata n bee le. Woto niŋ itolu ko i lafita i ye i niyo laa pour a ye tiɲaa, n fanaŋ ŋa n niyo laa, kabiriŋ karte fayoo ka naa naŋ, n meeta miŋ fo la, n bulata wo le kono. N ko i ye niŋ duwoo maŋ malu ka ɲuŋ niisi kuŋo la, niisi kuŋo ɲanta malu la pour duwoo ye ɲuŋ a la. Bari Gambiyankoolu, duwoo de wo maŋ malu ka ɲuŋ niisi kuŋo, bari niisi kuŋo, wo fanaŋ, duwoo maŋ malu ka ɲuŋ niisi kuŋo la. Niisi kuŋo le ye a fantu duwoo bulu a ye ɲuŋ a la a naata a ti. I maŋ a je n be wo le kono. Ɲiŋ diyaamoolu bee ka ke nafaa te a la. Ɲiŋ makatoo ɲanta boyi la juuna le. Biriŋ i ye Mori Sabally muta, UDP siloo miŋ ŋa a taa nuŋ, karte fayi waatoo, niŋ ŋa wo le taa, ate nuŋ ye Mori Sabally soroŋ. Lamin Dabo, Lamin Montaŋ Dabo, a baraka Alamaa Ala ye joo, kiilaa horomoo saabu la. Alamaa Ala ye joo, biriŋ i ye audio fintindi, n ko a banta. N maŋ tara bankoo kaŋ ɲaa wo ɲaa, bari n ko a banta le. Si haketu, n kaŋo be jii la, parce que n hamita diyaamoolu ɲaama, n te a soto noo la wo ɲaama. Bari miŋ kummaayaata Yansi Dabo, Alamaa Ala ye siimaayaa. UDP-nkoolu, niŋ ali be moolu tomboŋ na, saayiŋ n futata keloo la moo fatiŋ diŋ temboolu to. Competition lemu. First round-o banta le, second round-o banta. N be third round-o le kono saayiŋ. Saayiŋ Gambia futata miŋ na wo lemu, n ka naa karaŋ niŋ ali dammaa dammaa jiibee. Jumaa le karanta, jumaa le fatiyaata. Ŋa palaasoo dii ɲolu la. Jumaa le fatiyaata, jumaa le karanta. Ŋa palaasoo dii ɲolu la, ɲolu le be n bondi noo la ɲiŋ moo kuruŋolu bulu, ɲiŋ moo barakantaŋolu bulu, ɲiŋ moo fuuriŋolu bulu. Wo dammaa le si ke noo, jumaa le karanta, jumaa le fatiyaata. Minnu karanta i maŋ fatiyaa, ŋa i jenkendi jaŋ. Fo ŋa n na bankoo taa. Niŋ wo nte, billahi wallahi tallahi, n be tu la ɲiŋ marali fuuriŋo dammaa le kono. Yankuba Daabo abaraka, Lamin Montagne Daabo abaraka, aniŋ minnu bee loota moolu saaba la fo a fintita. Billahi wallahi tallahi, niŋ Lamini maŋ, i ye a loŋ, feŋ wo feŋ fo a ye leadership soto. Ali n kana ɲoo neenee wo la. Feŋ wo feŋ fo a ye leadership soto. Moolu le be jee minnu be kuwo ɲiŋ lead la. Parce que UDP partiyo, moolu le be jee niŋ Congress siita, wolu le ka safeeroo ka palaasoo ɲini. Doolu be jee, ntolu doolu, hani ntolu ɲaamaata, i ye a loŋ ntolu te haajaa la ŋa a ɲini. N be muŋ ne fo la palaasoo to? So silaŋ, niŋ minnu ye a loŋ ko wolu le ka kari palaasoo bala, moolu le ɲaa loŋ ka moolu, niŋ kuu siita wolu le ɲoolu kooma. Kabiriŋ a kunfaa niŋ be wolu, i bee ka tara deeriŋ ne tek. Diplomatie, diplomatie fuuriŋ. Diplomatie nafaa te wo la. Wo te bondi noo la ɲolu bulu. Billahi wallahi tallahi. Niŋ ko n be wo le taa la, n be tara ɲiŋ fanaŋ bulu, n be tara Adama fanaŋ maraloo kono, sanji 20 niŋ feŋ. Bari a taamansee fele, biriŋ Lamin Montagne Daabo fintita, fo moolu ye ɲiŋ responsable, moolu ye soŋ ɲiŋ responsable siifaa le la. Si kato audio be jamfa la. Fo ŋa soŋ ɲiŋ responsibility siifaa le la. Kaatu niŋ n maŋ ɲiŋ responsable siifaalu taa, n na kuwolu te taa. Billahi wallahi tallahi, niŋ n maŋ ɲiŋ responsable siifaalu taa, n be tara la ɲiŋ kortu kortu la doroŋ, n na haaju te jaara la, bankoo be tara la ɲiŋ problemolu kono. A si a tara faŋo le ye a loŋ, fo ŋa haaɲi le ŋa niyolu laa, anduŋ janniŋ i be niyolu laa, fo i ye diyaamoo le ke. Kuwo doo be jee niŋ moo buka futa wo to. Ŋa ɲiŋ update wo, ɲiŋ ŋa a maabo le, niŋ n muruta naŋ bankoo kaŋ ŋa a ke jee, bari insha Allahu Rabbi, n be naa niŋ Ala sonta, n be futa la moolu saaba la, n be miŋ fo la jee, moo bee be a moyi la, Yanks Daabo abaraka, Lamin Montagne Daabo abaraka, Lamin ɲiŋ kuwo n lafita nuŋ niŋ n naata, ŋa taa, i ye a niŋ a jabinta, ŋa i tentu Gambi bee ye a je. Ite le ye moo saabaalu bondi. Biriŋ ɲiŋ kumoo fo, daani doroŋ, parce que UDP fondinkeelu, wolu mu maɲakumbaalu le ti. Moolu maŋ sila moo la. Maɲakumbaalu le be UDP. I buka moolu le soto minnu be leadership taamandi la. Bari biriŋ i ye Lamin Daabo, i ye i la responsibility taa, miŋ ɲanta fo la i ye a fo, i maŋ moolu dahaata. Maŋ taa benta Adama Barrow ye. Wallahi Adama Barrow maŋ taa benta. Te ni i be a loŋ i ka tawo le. Minnu ka i suku suku, wolu le maŋ UDP loŋ, bari ite UDP loŋ. Maŋ taa benta i niŋ i la mansakundaa. Te n ko ali lafita wolu la silaŋ ka luwaa ke ali buloo kono. Atolu miŋ ɲanta luwaa taamandi la, atolu miŋ ɲanta luwaa kanta la, atolu miŋ ɲanta luwaa buuɲaa la, moolu ye bula ali nooma. Atolu le ko ali be luwaa, ali luwaa ke ali buloo kono. Niŋ ali ye a ke ali buloo kono, ŋa a ke n buloo kono. Yanks ye miŋ fo wo le mu, niŋ miŋ be faa la a ye faa, miŋ be baluu la a ye baluu. Bankoo buka bo teŋ. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.